offrande du soir. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères et sœurs, nous voici parvenus à la fin de ce jour avec la grâce et la protection de Dieu. Mettons-nous en sa présence pour lui offrir cette nuit avec ce hymne. En toi, Seigneur, nos vies reposent et prennent force dans la nuit. Tu nous prépares à ton aurore et tu nous gardes dans l'esprit. Déjà levé sur d'autres terres, le jour éveille les cités. Amis des hommes, vois leur peine et donne-leur la joie d'aimer. Vainqueur du mal et des ténèbres, ô Fils de Dieu ressuscité, délivre-nous de l'adversaire et conduis-nous vers ta clarté. Recueillons-nous et faisons la révision du jour. Et maintenant le psaume 41. Seigneur Jésus, merci pour les personnes qui entretiennent nos églises. Merci d'avoir donné Marie comme modèle à l'Église. Très sainte Vierge, faites-moi éprouver la douceur de votre cœur maternel et la grandeur de votre pouvoir auprès de Jésus, et particulièrement au moment terrible de la mort. Et de cette manière, mon cœur toujours uni au vôtre aimera Jésus à présent et dans les siècles des siècles. Amen. Entrons dans le cœur de la nuit avec le cantique de Siméon. Maintenant, ô Maître souverain, tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix selon ta parole, car mes yeux ont vu le salut que tu préparais à la face des peuples. Lumière qui se révèle aux nations et donne gloire à ton peuple Israël. Prions. Seigneur, tandis que nous dormirons en paix, fais germer et grandir jusqu'à la moisson la semence du royaume des cieux que nous avons jetée en terre par le travail de cette journée, par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Amen. Et maintenant, recevons la bénédiction de la part du Seigneur. Que le Seigneur fasse resplendir sur nous son visage et nous accorde sa grâce. Amen. Achevons notre offrande du soir avec l'antienne mariale. Heureuse es-tu, Vierge Marie, par toi le salut est entré dans le monde. Comblée de gloire, tu te réjouis devant le Seigneur. Tu cries de joie à l'ombre de ses ailes. Sainte Mère de Dieu, prie pour nous, pauvres pécheurs.